Bos, tempat ada kosong. Boss, mun awng a om hia? Ya, ada kosong. He, om mai. Kenapa? Bang hang maw? Awak mahu kerja? Lawm, nang na sem nuam maw? Awak mahu 1 bulan gaji berapa? Lawm, nang kha khat bangzah deih na hia? 1 bulan gaji RM1,700. Kha khat sum RM1,700 deih ing ei. Bos, pinjam boleh tak? Boss, sum leitawi a kingah dia? Mahu pinjam berapa? Bangzah leitawi nuam? Saya mahu pinjam RM1,000. Kei leitawi nop RM1,000. Bos, saya esok cuti. Boss, kei zingteh tawlnga ding. Tak boleh cuti. Kingah kei ei, tawlnga ding. Kenapa mahu cuti? Bang hang tawlnga nuam? Saya mahu pergi klinik. Kei khikhan pai nuam. Apa sakit? Bang na na hia? Saya sakit kepala. Kei ka lutang na. Saya buat kerja. Kei na sem lai. Jangan kacau saya. Kei hong nawngkaisak kei in.